Si burung merpati berkepak hilang anginnya sampai kampung Cibatu. Maksudnya? Kalau abang datang kemari lantaran mau menepatin janji, ya abang kudu langkain saya punya palang pintu. Waduh. Saya kudu ngelangkain abang punya palang pintu. Abang langkain. Bapak Seko, Pak Edi, kita mau datang ke acara miladnya teras Jogo Meksiko Menur sekalian haul, cuman suruh ngelangkain. Kalau begitu kan kita baris bareng-bareng. Bang, tadi kata abang suruh ngelangkain. Alah abang langkain. Coba bang selonjoran dah, terus langkain. Ah, lu kata saya gadungan. Lah, Ah, lu langkain aja. lah tadi lu ngomong apaan? Langkain. Ya saya langkain kamu tiduran. Maksud saya tuh jangan pukul. Ngomong biar tegel. Waduh. Tampar nih. Apa lo? Eh bang, lama pulang ditakjub berarti ada perahu lurus jalannya. Berapa banyak jagoan yang udah saya mati? Ini dia titik jalannya. Ngeri kagak? Iya. Cukup, baru depannya, belum belakangnya. Heh, salah. Ini bagian saya. Ente di sono. Itu musuh semua, ini temen. Bagaimana abang mau terusin? Oh, saya terusin. Bang asal abang tahu batil kecil begini jawara saya semalam di orkes mati. Berantem sama dia. 10 orang mati. Iya, berantem. Lagi joget pada tiban salon. Saya kata kali jago. Abang masih mau terusin? Saya terusin, Bang. Abang terusin. Bang, kalau kata Bapak Eldi, kalau emang berkepak hilang angin sampai ke kampung Cibatu, mampir bertamu jamuannya si kue putu. Kalau emang syaratnya saya kudu ngelangkain abang punya palang pintu, nih saya juga udah siapin jawara-jawara yang nomor 1. Ini 2, nah ini 1. Nah dulu, tadi katanya abang datang kemari bawa jawara. Kenapa terong-terongan abang kemari? Terong-terongan. Lu kenalin gua nih. Lu keluarin. Ariel Peter Pan. Bang, hijau-hijau daun sawi, beli jajan di kali Semadan. Kalau abang mau tahu jago-jago Betawi, nih sedikit saya punya permainan. Bang, awalnya bukan gua, Bang. Ponakan gua melawan. Lihat saya ngadepin. Bang, saya punya dari muka abang, saya punya pantun buat abang. Bang, terbang tingginya si burung dara, tuh burung dara nemplok di atas pohon. Bang, saya pengen tanya, abang jawara apa tabung galon? Bang, gua juga punya pantun gua tuh. Warik, Langkahnya langkah di pohon bidara, potong sebatang kudu abang pikul-pikul. Emang sih gua mau tanya, abang jawara apa galon pacul? Buset bang, bang. Lawan. Bang, asal lu tahu perut gua robek 20 jahitan. Oh, gua bacok, Bukan, serul kambing, bukan. Rek lurut. Celurit. Oh, seperti itu. Bang, gua kenapa? Kenapa? Putus buntu. Bang, sentil ini. Coba itu. Bang, beli teh semuanya itu pasang buat penerang. Nyari kita berantem, kita buktiin sama Ayo. Angin. Salah, salah. Lu tamparin lu. Muka gua hijau saya. Oh, yang gede. Pukul. Mobil giling kalau nyeruduk begini. Gitu ya? Hei, ini ada. Mana? Itu. Oh, batok, oh, batok. Untung sih kagak. Dulu. Pak LD. Sebentar ini. Oh, ini. Beneran ini golok, Mak. Awas, kena kebetulan ini orang-orang buat ngiketin orang gede nih. Udah, gampang. Biar. Ulang tahun. Gede doang makanan banyak banget kalah. Gimana lah? Waduh, Bang. Saya rasa cukup gampang, semua persyaratannya udah abang penuhi. Main pantun jago, main silat jago. Kalau kata juragan saya bang, petik mangga bertangga tiga kampung babakan nama setunya. Saya bangga, saya bahagia kalau emang abang yang jadi tamunya. Juragan saya cuma bisa bilang ahlan.